Doğru. Horlama tedavisi nasıl olur? Yani horlama hakikaten çok büyük sorun. Bir gün hiç unutmam, bir tanıdığım birisi gelmişti. Kulak burun boğaz hastam, normalde takip ederim, zaman zaman gelirler. Bir gün tekrar geldim, hocam dedim, ben bugün dedi, iyiyim. Biz size komşumuzu getirdik dediler. Duvarlar o kadar inceymiş ki, komşuları çok horluyor ve yan odada, onlar yan dairede onlar kalıyor ve onlar yandakinin horlamasından şikayetçiler, artık hani onun tedavisini biz üstleneceğiz, siz buna ne gerekiyorsa yapın demişler. Horlama, evet, sıkıntılı bir konu. Çocuk bile horlayabilir. Yani horlama herkesin yaşayabileceği, herkesin başına gelebileceği bir durum ama sürekli olduğunda sıkıntılıdır. Sürekli ne zaman olur? Özellikle küçük bir yumuşak damak aşağı doğru sarktığı durumlarda burunda problem varsa horlama şiddetli bir seviyeye geliyor. Horlamayı yapan yer asıl küçük bir yumuşak damağın titreşmesiyle oluşan bir ses. Bunu artıran sebep burnun tıkanıklığı, bunun şiddetini arttırır. Bir de bunun yapısal bir yatkınlığı da vardır. Bazen anne babadan daha genetik olarak horlamaya müsait bir yapımız olabiliyor. O küçük bir yumuşak damaktaki sertlik herkesin aynı değil. Yani hiçbirimizin dokusu bir diğerimizle aynı sertlikte değil. Ve bu sayede daha yumuşak bir yapıya sahipsek daha çok horluyoruz. Horlama sosyal bir sorundur. Etrafı rahatsız eder. Horlama ile beraber gece nefes tutmaları başlamışsa o zaman da sağlık sorunu haline geliyor bu sefer de. Uyku apnesi diyoruz. Uyku apnesi ve horlama birlikteyse kişinin aynı zamanda gece nefesi durduğu için ilave başka sıkıntılara da eşlik etmeye başlıyor. Bu durumları anlamak için de bazen uyku testi istiyoruz. Uyku testindeki sonucuna göre tedaviyi sağlık mı, sadece sosyal olarak mı düzeltmemiz gerekiyor, onlara karar veriyoruz. Hani bunların birçoklarında burundaki öncelikle eğrilik varsa o düzeltiliyor. Daha şiddetli durumlarda küçük bir yumuşaklama yapılacak ameliyatlar yapabiliyoruz. Basit seviyelerde olanlarda özellikle kilo vermesi şart, bunu çok istiyoruz. Yan yatmasını öneriyoruz. Yani, kişiden kişiye çok farklılar gözüküyor. Buna göre bir çözüm üretiyoruz. O zaman uyku pozisyonu bile aslında horlama ile ilgili etkili olabiliyor. Uyku pozisyonu, yorgunluk, bazen alkol almak bu horlamayı çok daha şiddetlendiren konular. Peki klinik tarafında tedavisiyle ilgili yöntemler nelerdir ya da böyle bir tedavi var mı? Öncelikle bunun ayrımını basit horlama mı, uyku apnesiyle beraber mi ona karar veriyoruz. Eğer basit horlamaysa ki uyku apnesi olmadan sadece ses çıkartarak etrafı rahatsız etme konusuysa dediğim gibi burunda ameliyat yapıyoruz. Burundaki eğrilik ve tıkanıklık yapan konuları düzeltmiş oluruz. İlave olarak da boğazda küçük bir yumuşak dama yaptığımız uygulamalarla bu horlamayı 10 üzerinden hani 0 ila 4 birimlere kadar şiddetine kadar azaltabiliyoruz.